Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Rhifyddeg ar gyfer grymoedd. Ysgrifennu grymoedd fel fectorau a cydrannu fectorau ni'n mynd i wneud yn y cyflwyniad yma. Gan fod grymoedd yn meintiau fector, gallwn ddefnyddio fectorau colom fel ffurf o'r grym sy'n hawdd ei drin. Ystyriwch enghraifft y grym F sydd ar maint 8 Newton ac yn gweithredu mewn cyfeiriad sydd ar ongl 32 gradd uwchben yr uchelyn X. Gellir fynegi'r grym fel fector wrth greu triongl ongl sgwâr sydd ar hypotenuse fel y grym ar ddau ochr byr yn paralel a perpendicular i'r uchelynau. Felly dyna ni yr uchelyn X a'r uchelyn Y. Felly mae gyda ni nawr triongl gyda'r 8 fel yr hypotenuse. Felly llwn ni weithio mas maint yr ochrau X ag Y gan ddefnyddio trigonometreg. O'r triongl, ni'n gallu gweld bod cos 32 yn X rhannu dy 8 agos dros hypotenuse. Lluosid yr 8 a ni'n cael X yn hafel i 8 cos 32 neu 6.784. Ar gyfer yr Y, mae'r Y rhannu dy 8 yn sin 32. Gyferbyn dros hypotenuse, Y, a wedyn ni'n lluosid y 8 a ni'n cael Y yn hafel i 8 sin 32, sy'n tua 4.239. Felly gallwn ysgrifennu'r grym fel fector colofn, yr uchelyn X ar y top a'r uchelyn Y o dditano, felly 6.784 ar y top a 4.239 ar y gwylod. A mae'r atebion yna i 3 lle degol. Gwelwyd mai 8 cos 32 yw cydran X neu'r cydran llorweddol ar gyfer y grym F, a mae 8 sin 32 yw'r cydran Y neu cydran vertigol ar gyfer y grym F. Enghraifft. Mae grym P, maint 12, yn gweithredu mewn cyfeiriad sydd ar ongl 113 gyda'r uchelyn positif X ac i gyfeiriad gwrth-glocwedd. Mynegwch, felly dyna fe 113, mynegwch P fel fector colofn. Wel, i ddechrau mae rhaid ni gael triongl ongl sgwâr. Felly cymeryd 90 allan o'r 113, a mae gyda ni 23 ar gyfer yr ongl fach yma. Gallech fod yn neud gyda'r ongl ochr un, ond gan bod ni wedi gwneud y 23 nawr, a chi'n gallu gweld y triongl yma, uchelyn X yn mynd draw, neu'r cydran X yn mynd draw, a'r cydran Y yn mynd i fyny. Felly sin 32 gyferbyn dros hypotenuse yw X dros 12, felly lluosid 12, a ni'n cael bod X yn 12 sin 23, sy'n rhoi i ni 4.689. Y wedyn yn agos i'r ongl, felly Y dros 12 yw cos 23, felly mae Y yn hafal i 12 cos 23, sy'n tua 11.046. Felly mae P yn gydran yna. Na sylwch bod ni wedi rhoi minws ar gyfer yr cydran X, y cydran lloddweddol, o achos bod e'n gweithredu nôl o'r tardd nôl tuag at y chwith. Felly mae rhaid i'r cydran lloddweddol fod â gwerth negatif. Felly minws 4.689 a 11.046 yw'n cydrannau ni ar gyfer P. Darganfod maint a chyfeiriad grym oddi wrth ei gydrannau sy'n ni nawr, felly ni'n gweithio sianôl oddi wrth y cydrannau nôl i'r grym gwreiddiol.
Gallwn ddefnyddio theorem Pythagoras a thrigonometreg i ddarganfod maint a chyfeiriad grym oddi wrth ei ddau gydran. Enghraifft 3. Mae gan grym dy gydran llorweddol maint 6.3 Newton a chydran vertigol maint minus 3.8 Newton. Darganfyddwch maint a chyfeiriad D. Felly dyna D, cydran llorweddol yn 6.3, chydran vertigol yn minus 3.8. Felly creu yr triongl, ongl sgwar, a ni angen y grym D sef yr hypotenuse. Felly ni'n gallu defnyddio y theorem i ddod o hyd i D, felly 6.3 sgwar plus 3.8 sgwar yn rhoi 54.13, cymeryd ail isradd, hwnna a ni'n cael 7.357 Newton i dri lledigol. Yr ongl wedyn, a mae'n rhaid chi fod yn ofalus gyda'r ongl achos i chi fod yn siwr am pa pedrant chi ynddo, yn pa ran o'r cylch. Felly tan yr ongl yw 3.8 rhannu gyferbyn dros agos, rhannu dy 6.3 a ni'n cael 31.1 i dri ffigur ystyrlon. Felly mae rhaid dweud wedyn ar y diwedd, mae gan y grym D maint 7.36 i dau lledigol mewn cyfeiriad sydd ar ongl 31.1 islawr i chelyn X. Mae rhaid dweud le mae'r ongl. Cydeffaith system o rymoedd. Mae cydeffaith system o rymoedd yn un grym sydd ar un effaith a system cyfan o rymoedd. Yw ddarganfod rhaid cael cyfanswm y fectorau sy'n cynrychioli'r grymoedd unigol. Tybiwn bod sled yn cael ei dynnu ar draws pwll o ddŵr sydd wedi rewi gan ddau rym fel y dongosir yn y diagram. Felly dyna'r sled, ni'n edrych lawr ar y sled, mae'n cael ei dynnu gan P yn y cyfeiriad yna a Q yn y cyfeiriad yna. Felly cymeryd P i ddechrau. Cydrannau P yw 84 cos 28 ar draws ac 84 sin 28 i fyny, gyferbyn ar ongl yw'r sin. Felly mae y vector sy'n cynrychioli P yn 84 cos 28 a 84 sin 28. Ar gyfer Q, mae Q yn gweithredu lawr, felly cydran XQ yw 56 cos, achos ni yn agos i'r ongl, felly cos 40, a mae cydran YQ yn mynd lawr o'r tardd, ni'n dod lawr ar ei chelyn Y, felly ni'n mynd i gael minus 56 sin 40. Felly dyna cydrannau y vector Q. Cyfanswm rain yw'r grym cydeffaith, P plus Q yn un grym sy'n gweithredu gyda'r y vector yma, so felly ni'n ador ddwy vector a ni'n creu nhw i ddau ledigol dyn ni fan hyn. Felly 117.07 ar gyfer y chelyn X a 3.44 ar gyfer yr uchelyn Y. Felly noder 117.07 yw cyfanswm cydrannau X y grymoedd a 3.44 y cyfanswm cydrannau Y y grymoedd. Felly mae rhaid ni weld ym mha gyfeiriad mae'r grym cydeffaith yma yn gweithredu. Nawr bod gennym ffurf vector ar gyfer y grym cydeffaith, gallwn ddefnyddio technegau blaenorol i ddarganfod maint a chyfeiriad y grym cydeffaith. Felly dyna'n grym cydeffaith ni. Felly dyna ni gyda'r ddoi gydran yna, llorweddol a vertigol. Felly maint y vector yw cymeryd Pythagoras, yn ni'n cael 117.1. Mae'r darn sy'n ar y chilyn Y yn fach iawn i gymharu a darn ar y chilyn X. A'r ongl yn mynd i fod yn 1.7 gradd uwchben y llorwedd
Felly mae rhaid ysgrifennu hwn. Mae'r ddau rym sy'n tynnu'r sled yn gyfartal i 1 grym sengl sydd â maint 117.1 Newton ac yn gweithredu ar gyfeiriad ar ongl 1.7 gradd uwchben yr uchelyn X. A dyna ddiwedd cyflwyniad yna.